Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Бадӟым лэсьтӥськон кутскемын Шарканын. Татын 190 интылы чаклам нылпи сад ӝуто. Юртэз чидатэк возьмало быдэс ёросын улӥсьёс. Туннэ татын 400 котыр анай-атайёс черодын сыло. Можгаысь нылпи ваён юртэз выльдон ужъёс йылпумъясько. Лэсьтӥськонлы 60 миллион манет коньдон уже кутэмын. Отчы нылпи вайыны Можга ёросысь сяна вуо бускель ёросъёсысь но нылкышноос. «Татьяна Поволжья» конкурсын Удмуртилэсь данзэ утёз Удмурт кун университетысь студентка Татьяна Щёткина. Кин со но маин паймытыны тыршоз жюрилэсь ёзчиоссэ, сюжетамы. Куашканы вуэм вуж коркаосын улӥсьёсты выль юртъёсы выжтонъя программая Удмуртия ватсаса 13 миллион манет коньдон басьтӥз. Со элькунысьтымы куинь каръёс куспын люкемын луоз. Вуж юртъёссэ сэрттонлы, выльёссэ пуктыны уксё басьтозы Ижкар, Сарапул но Можга. Жилищно-коммунальной возёсэз реформированиея фондысь вуэм уксё кылем ар понна берпуметӥез транш луэ. Миым Удмуртия программаез улонэ пыӵатонлы 160 миллион манет пала коньдон уже кутӥз. Со улсын трос семьяос корка пырон шудыны быгатӥзы. Туэ та уж азьланьтэмын луоз. Коньдон висъяське улосвылъёслэсь та программаез улонэ пыӵатонэн герӟаськем кулэяськонъёссэ лыдэ басьтыса. Дунтэк вир сётон. Быдэс Россиын сямен, Удмуртиын но улонэ пыӵаны кутскиз вир сётон сярысь федерал кат. Ужкагазлэн валтӥсез — доноръёслы табере коньдон уз тыриськы. Али шаерамы 5000 пала доноръёс лыдъясько. 4108-эз Россиысь сӥё-дано донор гадь пусэн данъямын. Почётный донор луон понна 40 пол вир сётыны кулэ, 60 пол плазма. Сыӵе адямиос понна вань мерлыко юрттэтъёс кельтэмын. Воштӥськонъёс палэнтӥ ортчизы уж сётӥсьёсты. Соос котьку сямен калыкез вир сётонэ кыскыны но ужасьёслы гарантиос но компенсациос висъяны кулэ. Можгаысь нылпи ваён юртэз выльдон ужъёс йылаз-пумаз вуо. Тазалыкез утён удысын выльдӥськон программая отчы 60 миллион манет пала коньдон кошкиз. Выльдэм эмъюрт 60 пациентъёслы чакламын. Отчы нылпи вайыны Можга ёросысь сяна вуо Алнаш, Грах, Кизнер ёросъёсысь но нылкышноос. Нылпи ваёнъя юртын берпуметӥ ужъёс лэсьтӥсько. Быдэсак тупатъямын палатаос, кабинетъёс, операци лэсьтон но нуны вордон блокъёс. Туала куронъёслы тупась эмтӥрлык басьтэмын. Нимысьтыз саклык нылпи реанимацилы. Али вордскем нуныослы вентиляци лэсьтонъя аппаратъёс, выль инкубаторъёс пуктэмын. Соин валче табере дырызлэсь вазь вордскем нылпиослы но юрттэт сётыны луонлыкъёс усьтӥзы. Бадӟым лэсьтӥськон кутскемын Шарканын. Татын 190 интылы нылпи сад ӝуто. Юртэз чидатэк возьмало быдэс ёросын улӥсьёс. Туннэ татын 400 котыр анай-атайёс черодын сыло. Шарканэ вуылӥз корреспондентмы Елена Слесарева. Где белочка? Белочка. Это медведь. Ольга туннэ анай но, воспитатель но. Книга лыдӟоно, шудоно, сюдоно уж тырмыт. Кышномурт уг ӝожтӥськы, аслаз арняез ук. Но нылпи садысь ӧнерчиос пиналлы тросгес сётысалзы, шуэ. Соин ӵош вераськонъёс нылпи садын интыос уг тырмо, кышкато ик. Макаровъёслэн малпаназы ӝыны ар ортчыса пичи пизэс садике сётыны. Кык арес тырмиз ке, пие мыноз садике. Пиелэн потэ шудэмез мукетъёсыныз. Малпасько, садик чапак дыраз усьтӥськоз. Выль садикез шарканъёс чидатэк возьмало. Черодын черкогуртэз гинэ басьтоно ке, 300 пинал. Ёросысь дышетонъя управлениын кивалтӥсь Татьяна Князева пусъе: бадӟым черод кылдыто черкогуртэ палэнысь вуэм егит семьяос. Туж бадӟым строительство мынэ Шарканэ пырыкыды, целый микрорайон пуктӥське. И со микрорайонын в основном егит калыкъёс, кудъёсыз милям гурт Шарканын уг уло. Мукет деревняосысь кыстӥсько Шаркан пала. Каждоез потэ ини, кызьы быгатэ, ӵукна нуэ пиналзэ, кудӥз Шарканэ нуллэ, кудӥз, шуом, Кыквае, кудӥз Порозгуртэ нуллэ пиналзэс. Егит семьяос сӥзьыллэсь гинэ чиданы кулэ, оскыто администрациын. Ёрос центрысь куинь нылпи садъёс борды эшшо одӥгез, вылез, 190 нылпилы чакламез ӝутэмын луоз. Али ужъёс мыно ни, лэсьтӥське фундамент. Выль микрорайонын та одӥгез улонэ пыӵаны кутскем малпан. Бӧрысь нылпи площадка, спорт огъет ӝутэмын луозы. Али вудтэк но газтэк сылӥсь коркаосты адӟыса, ваньмыз со выжыкыл кадь гинэ потэ. Ну, со временем луыны кулэ татын ву но, газ но, сюрес но луыны кулэ, коркаос но тӥни туж чебересь, ну, и садик но луоз, в общем, туж чебер места луоз. Будем мы строить Саше детский сад. Нылпи садлэсь чебер юртсэ ӝуто Макаровъёс но. Озьы пичи Сашаез выль тунсыко улонлы дасяло. Со покчи эшъёсыныз тодматскыны быгатоз ни сӥзьыл. Нырысетӥ куарусёнлы юрт дась луыны кулэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25-тӥ толшоре студентъёслэн калык куспо нуналзы Казаньын «Татьяна Поволжья» нимо ӵошатскон ортчоз. Удмуртилэсь данзэ Удмурт кун университетысь студентка утёз. Кин но маин паймытыны тыршоз учкисьёсты но жюрилэсь ёзчиоссэ, тодӥз Надежда Николаева. «Татьяна Поволжья» ӵошатсконын асьме элькунмылэсь данзэ нырысьсэ удмурт нылаш утёз. Тодматске, Удмурт кун университетын удмурт филология факультетын дышетскись Татьяна Щёткина. Таня юнме быръемын ӧй вал. Мусо нылаш удмурт модельной агентствое ветлэ, «Чеберай» ӵошатсконэ пыриськиз. Чебереныз сяна, со визьмыныз но узыр. Сессиезэ витьёслы гинэ сётӥз. Таняен ӵош Казане артистъёсын но учкисьёсын быдэс автобус мыноз. Со паймытоз, мон малпасько, аслаз чебереныз, со милям туж веськрес, туж визьмо, малпасько, визьмозэ тоже, визьлыксэ возьматоз, собере туж ми солы чебер творческий номер дасям. Дасям номер зэмзэ но туж туала но тунсыко. Удмурт арган гуръёсты узырмытоз варганлэн куараез. Юрттӥськозы «Аргонавтъёс» группаысь пиос. Со сяна, сцена вылысен битбокс но чузъяськоз. Сое журналистика факультетысь зэмос воргоронъёс Денис Еговкин но Женя Князев быдэстозы. Сьӧрамы ми нуом пиосыз. Собере баян, варган тани. Ну и дӥсь пӧртэм, кудӥз кулэ уже конкурсъёслы. Ӵошатскон кутскытозь кӧня ке нунал кылиз. Али интернетын студпроф.рф сайтын нимысьтыз голосование мынэ. Отчы пырыса, вань мылкыд карисьёс Таня понна куаразэс сётыса, солы осконзэс возьматыны быгатозы. Самая красивая Татьяна. Надежда Николаева, Артём Пушин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Татьяна Щёткиналы конкурсысь вормонэ бертыны сӥзём. Со сярысь тодомы ини арня пумын. Но Татьяналэн нуналзы сӥзьыса, та нуналъёсы шаерамы трос ужрадъёс чакламын. Кылсярысь, 27-тӥ толшоре Эшъяськон юртын егитъёс понна бал ортчоз. Ужрадэ пыриськисьёс вальс, мазурка, полонез, гавот но мукет эктонъёсты быдэстыны быгатэмзэс возьматозы. Нош кинлы та эктонъёс тодмо ӧвӧл на, соос 24-тӥ толшоре мастер-классэ ветлыны быгатозы. Ижкарын улӥсьёс пӧлысь 82 процентэз улонзэс умоен лыдъяло. Толсуре Россиысь 36 каръёсын 11 сюрслэсь трос адямиез юамын. Юалляськонлы йылпумъянъёсъя азьпалан мынэ Тюмень. Со понна 96 процентэз юамъёс куаразэс сётӥзы. Оглом улонзы быдэсак яке трос ужпумъёсъя кельше 83 процентэзлы кунамы улӥсьёслы. Москва улыны секыт луись куинь каръёс пӧлы шедиз. Россилэн шоркараз 67 процентэз гинэ юамъёс улон луонлыкъёсты умоен лыдъяло. Солэсь но ӧжыт куара сётӥзы Курганын но Новокузнецкын. Удмуртилэн шоркарез Ижкар умой улыны луонлыкъёс каръёсын списоке Россилэн уйпал шоркареныз Санкт-Петербурген одӥг чуре шедиз. Ижкар 82 процент куараос люказ, сомында ик Санкт-Петербург но Красноярск. Тросэз улосчиосмы лыдъяло интыысь улонлы дунъет сётон улосмес но шоркармес гажан мылкыдэн герӟаськемын. Сыӵе мылкыдын егитъёс интернетын улосчиосмылы нимысьтыз вазиськонэн потӥзы. Шаерамы шекъёс, быдэстоно ужпумъёс трос, но котькыӵе улосын асьсэлэн шуг-секытъёссы гожтэмын вазиськонын. Ма тон лэсьтӥд Удмуртиын улон умойгес мед луоз шуыса? Егитъёс оско, таӵе мылкыдын улӥсьёс шаерамы тросгес но тросгес луозы шуыса. Эстониын удмурт сямен. Таллин, Тарту но Пярну каръёсын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс ортчозы. Герӟаськемын соос Кузебай Герд вордскем дырысен 115 арес тырмонэн. Быдӟым удмурт тодосчи, писатель Эстониын 1926-тӥ арын тодмо луиз. Соку солэн одӥг берыктэм кылбурез журналын печатласькиз. Нош берпуметӥзэ 2005-тӥ арын. «Мон удмурт» нимын Гердлэн веросъёсын, кылбуръёсын, этнографической ужъёсын быдэс книгаез поттэмын. Собере кутскизы арлы быдэ сётканы Эстониын чыжы-выжы калыкъёслэсь литературая премизэс. Со арлы быдэ сётӥське пӧртэм номинациосын, вить номинациос отын: нылпиослы гожъясь, поэзия гожъясь, проза, и берыктэм уж, и критической уж. Тӥни сыӵеослы, тӥни литературной премиослы нимысьтыз конкурс радъяське арлы быдэ, и со конкурсын вормисьёсты яло 1-тӥ ноябре Гердэз тодэ вайыса, удмурт писателез тодэ вайыса. Гердлэн нимыз туж тодмо Эстониын. Удмурт ӝытъёс Эстониын куинетӥзэ ортчо. Отчы 50-лэсь ятыр мылкыд карисьёс люкасько. Туэ Эстониысь удмуртлыкен тунсыкъяськисьёсты шулдыртозы Башкириысь удмурт кырӟасьёс Альфира Камалдинова но Алёна Тимерханова. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Кутсконэз 19 час но 40 минутэ. Нуналды тунсыко но пайдалыко мед ортчоз. Вуоно пумиськытозь. Ӟеч луэ.